Shalom. I want to start by giving all praises to Yahweh, Ba'asham Yahawashi, Baharuka Kudash, double honors to the apostles and the elder bishops of Great Millstone for teaching us scriptures, among other things, and salutations to Akim across the earth for doing his work in sincerity and in truth. Shalom. E video aki ta bai bira un video den eh, this video is gonna be in the Papiamentu language. That is the language where they speak on Curaçao, on Aruba, and on Bonaire. So video aki, e video aki mi ke bai uh, mi ke papia kuente e hendenan aki, Israel United and Caesar. Anto nan a bai Kòrsou, mi ke sa por ta un luna pasá of un luna i mei, algo asina. Nan a bai Kòrsou, anto mi ta djis mi ta djis laga e koi aki toka pa bosnan wak. Anto despues mi ta bai den un par di skriptonan. Esaki ta na Kòrsou. Awel bon, anto e kos ta ku nan Nan a bai Kòrsou, pero nos hende na pari ami ku pari bròder di Great Millstone Hulanda, nos a bai Kòrsou aña pasá, nos a prediká na Kòrsou kaba. Anto mi ke sa ku aña, dos aña pasá tambe mi ke sa un par di bròder tambe bai Kòrsou. Segun mi, mi no ta sigur pero mi sa ku nan a bai Aruba si, ku Aruba tambe nan a hende tambe tin tambe par di bròder a prediká na Aruba. Anto ya na Kòrsou tambe. Anto skriptu skriptu ta ta mustra nos ku bo ta ku bo no mag di hasi e kosnan si si bo bai un kaminda ku e nòmber di Dios anto su nòmber na bèrdat ta Yahawah anto nòmber di esun ku tur hende ta yama Hesus su nomber ta Yahawashi. Si su nomber ta prediká kaba bo no tin mag di bai e lugá. Anto aki bo bo ta bo ta wak nos. Esei ta bandi nos tabata ta bandi e brug. Te einan nos tabata para den mi ke sa ta na otro banda nos tabata ta. Anto esei ta e brug tussen otro banda ku ku Punda. Dus einan nos tabata ta prediká. Anto esaki ta e skripto ku skriptonan ta esaki ta e lokual e skripto ta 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 splika nos. Esaki ta buki di Romanonan kaptífiko diesinku vèrsikulo 20 I semper mi a aspirá pa anunsiá E bon notisia kaminda Cristo, anto Cristo tabata kaminda Yahushai su nomber no ta konosé ainda. Pasobra nunka mi no tabata ke traha riba fundeshi ku otro hende a pone. Anto esei e hendenan di Israel United den Caesar ta hasi. Nan wak den Hulanda nos a wak kaba ku nan ta hasi e kosnan mi tambe tin un video pero mi no mi tin ku busk'el tambe tin un video bo ta wak nan bringa ku otro guynan di ISUPK pa kaminda manera e e marikonan ku ta bende droga ta hasi nan ku nan ta hasi manera ta nan kaya ku kosnan asina mes nan ta hasi mesun kos. Pero Skripto ta, komo ta bisa, ta ta kla, ta hopi hopi duidelijk ku ku bo no mag hasi kosnan. I semper mi a aspirá aspirá pa Anunsia e bon notisia kaminda Yahushua su nomber no ta konosé ainda, pasobra nunka mi no tabata ke traha riba fundeshi ku otro hende a pone. sino mas bien manera, sino mas bin manera tin den Skritura, pasobra nan lo mira loke nunka no a konta nan di dje, nan lo komprondé loke nunka ántes nan no a tende. Skriptur ta hopi duidelijk, anto pero e e e e hendenan, anto su su lider, e lidernan di e hendenan ta komo nan bisa, ta Nate Satan, anto semper e ta hasi kosnan, semper e ta hasi kos, semper nan ta hasi kos, mi toke un tiki, semper nan ta hasi kosnan. Nan ta ba kaminda hendenan di Great Millstone ta einan nan ta nan ta subi den avion anto bai bai einan kosnan nan ta hasi anto di mes si hendenan ta wak nan ta wak e kosnan ta hopi indrukwekkend riba nan pero ya ta yen koi pendeu tambe e ta splika hendenan stisha wak no Un kos ku lei ta splika nos ku bo no mag i feita. Nan ta feita nan e liñanan rònt di e kabesnan. Beibel ta splika nos ku bo no mag i hasi esei. Beibel ta splika nos ku bo no mester tin no mag i tin un kabei largu. Bo tin hende den nan ku rasta. Kosnan nan ta hasi. Hopi kos robes ta sosodé den nan. I no bo ta wak. Si nan tin nan liñanan, tin kabei largu. Ok aki bo tin un guy aki su kabei ta largu anto scripto ta masha como ta bisa duidelijk ku bo no mag di tin kabei largu mes mi wak buki den Corinthians ta skibi ta papia riba dje mi bai einan un rato. Wak. Buki di Korintios. E promé buki di Korintios kaptífiko djesun ku versíkulo Ku versíkulo dieskuater ta bisa, Naturalesa mes ta mustra ku ta un bèrgwensa pa hende hòmber laga su kabei krese bira largu. Bawat? Pero pa un hende muhé laga su kabei krese bira largu ta un honor, pasobra el a haña kabei largu pa tapa su kabes. Bo wak, e hòmber no mester tin kabei largu, e kosnan ta sosodé den nan, pero ya, wak no, ora nos tabata na Kòrsou nos a bai ami ku un bròder nos a bai Hofi Mango anto nos a topa ku un bròder anto e tabata sa si ku e ta yu di Israel pero nos hende ta hopi komo ta bisa hopi kòpig nan ta hopi kòpig anto komo ta bisa e nos a papia kuné splik'é un par di kos pero E ta e tabata manera ya nan nan ke pone nan mes kos den dje no. Asina nos hende ta. Esaki ta e buki di Echonan, kapítulo shete, versíkulo sikuenti 51. Esteban Esteban a sigu bisa, Esta paga no i terko boso kurason ta no esta surdu pa menshahe di Yahawah, semper boso ta risití Spiritu Santu, boso ta manera boso antepasadonan. Sea, na nos hende no ke tende, lokual bo ta splika nan, nan no ke tende. Ta p'esei mes, wak no, mi tin normal gesproken, ami ta biba na na Hulanda mi ta biba, mi mi ta traha video den den ingles, anto mi a traha e, mi a bai Kòrsou. Promé mi bai Kòrsou, mi a traha un, tabata tin un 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 kanal riba YouTube kaba kuenti video pa pa mi pone video den papiamentu riba dje, pero despues you know YouTube el a kuminsá kita e videonan, nan mi pari strike despues el a e kanal a bai. Anto despues mi a kuminsá, no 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 e kanal no a bai, mi e kanal ta te ainda pero mi a pèrdè e wachtwoord. Anto di basta tempu mi no a traha video den papiamentu, anto mi a bai Kòrsou, anto e spiritu di Yahweh basha mi a dal mi da traha un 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 kos. Un video den den papia un canal pa pa bo pa mi pone mi videonan den papiamento riba dje. Eigenlijk mi a ponele pa otro brothers brothers ku ta papia papiamento tambe ku nan tambe tin ku pone e videonan riba e channel aki pero ya ami ta e uniko esun uniko ku ta pone videonan aki aki riba anto mi a keda basta tempu sin pone video pasobra como ta bisa pasobra ya e spiritu no ta da mi no tabata da mi pero e kos ta Nos ta yegando den e dia pa Yahushai bini bek. Anto ora e ta, ora e ta bini bek, ta hopi hende ta bai haña, komo ta bisa? Hopi hende ta bai haña un, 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 un kos fe Yahushai ku no ta bon. Pasobra e ta bin pa dun'e, duna bo lokual bo bo tin ku haña lokual bo a hasi bo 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 kos p'e e kos bo ta bo ta bo ta haña. Wak laga mi bai seke den e buki den Revelashon pa mi splik'el bon paso ya. Anto meneer mi a bisa, mi a bisa bosnan kaba mi keda hopi tempu sin traha un video den papiamentu trobe paso ya nos hendenan no ke ke tende. Ku esaki ta e palabra ku Yahushai ku tur hende ta yama Hesus, su nomber ta Yahushai den bèrdat esaki ta e palabra lokual el a bisa. Esaki ta buki di Revelashon, kaptífiko 22, versíkulo 12. Despues mi a tende bisa, Tende, mi ta bini pronto, mi ta bini ku e rekompensá pa duna kada hende, esaki ta pa hòmber i muhé, pa duna kada hende di akuerdo ku loke el a hasi. So, esei ta nifiká bo por wak seka bo mes si bo si bo hasi kos bon pa Yahweh Basham Yahushai o bo ta hasi kos malu. Anto e kos ta, manera mi di nos a bai Kòrsou, nos a prediká einan, hopi hende a wak nos. Anto wak, dia Yahushua ta bini bek, hopi hende no por bisa ku nan no tabata sa. Ta p'esei mes bo ta haña e lolonan bai Kòrsou, paso asina hendenan Kòrsou no por bisa ku nan no tabata sa ku nan ta yunan di Israel di bèrdat. Bo no por grita seka Yahushua manera, oh mi no tabata sa. No, bo tabata sa masha bon mes, bo ke tende, esei ta e kos ta. Esei ta e kos. Esaki ta e buki di Isaias, kaptífiko uno, versíkulo tres. Un bue, un bue konosé su, un bue, un bue konosé su doño, un buriko e shon ku ta pone yerba den su pesebre. Pero Israel no ke konosé mi, mi pueblo no tin No tin tinu pa mi. Ai di boso pueblo pekado, nashon kurti den maldat, rasa di mal malechor, yunan perverso, boso a bandonan Yahawah, despresia Yahawah Santu di Israel, i bira lomba i bira lomba p'e. Unda na boso kurpa a sobra mas lugá pa boso haña sla, ku boso ta sigui rebelá dia, rebeldia. Ya kabes ta tur na herida, kurason tur di debilitá, di planch'i pia te punt'i kabes no tin niun parti no kubrí ku herida, sla i yaga, sin man pa limpia ni mara nan, ni fria nan doló ku salfi. Esei ta nos hendenan. Anto ya, mi djis un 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 video kòrtiku mi keda traha pasobra mi di ya e lonanan bai Kòrsou. Wak no, awor ki bosnan tin ku lanta fe e soño so. Esaki anto tambe e kos ta, wak no, e lonanan aki nan tin hopi hende ku ta bai nan tras pasobra wak hopi di nos hende tin ku muri souiso. Dus di mes bo ta haña hopi hende ku ta bai nan tras. Esaki ta buki di Job, kaptífiko 12, versíkulo 16. Yahweh ta fuerte, semper viktoriosio, kriminal òf víktima, tur ta someté na su poder. Dus esun ku ta hasi maldat, tur ta den kontrol di Yahweh Basham Yahushai. Anto mi tabata pensa riba un skritu, pero mi lubida riba dje. Pero ya. No mi sa mas. Ya, mi ta bai laga e asina aki. Oh, no, no. Awor ku mi sa. Buki di Romanonan. So, kapítulo 11. Wak. No, 13, kapítulo 13 mi mester. Kapítulo 13, versíkulo 11. Esaki ta buki di Romanonan, kapítulo 13, versíkulo 11. Den tur esaki tene kuenta ku e tempu ku nos ta biba aden i sa ku e ora a yega pa boso lanta for di soño, pasobra awor aki nos salbashon ta mas serka ku tempu nos a kuminsá kere den e bon notisia. Ok, pa bo sa. So with that, I'm gonna give all praises to Yahawah Bahasham Yahawashi, Waharuka Kodash, double honors to the apostles and the elder bishops of Great Millstone for teaching us scriptures, among other things, and salutations to your Akim across the earth doing his work in sincerity and truth. So with that, I'm gonna say Shalom. Boom.